and you wanna write it down. Would it kill you just to listen? And you wanna spell it out with the words out of position. Hola amigos, ¿cómo están? Espero se encuentren muy bien el día de hoy. Pues amigos, estamos muy emocionados porque esta es nuestra primera edición del 2026 en Making Noise Entrevistas. Estamos muy emocionados y pues estamos abriendo con broche de oro aquí con Iván Guede desde Buenos Aires, Argentina, que ya saben que amo Argentina como no tienen idea. Estos últimos meses me ha tocado entrevistar a muchos músicos argentinos y verdaderamente estoy fascinadísima. Y pues obviamente Iván no va a ser la excepción. Pues Iván, ¿cómo te encuentras el día de hoy? Hola Stephanie, hola a todos. Saludos para allá, para todo México. Increíble estar saliendo para allá tan lejos, pero a la vez, como decís vos, tan cerca, ¿no? Son dos culturas que están muy, muy, muy unidas. Se comparte, como te decía hace un rato, se comparte mucho acá, y se sabe mucho de México acá en Argentina. Así que muy contento de estar saliendo para allá. No, igualmente, de verdad que aquí amamos mucho a los argentinos, los queremos mucho y pues sí, justamente tenemos mucha cultura y muchas cosas idénticas y pues como tú dices, tan lejos y tan Sí, cerca, ¿no? Desafortunadamente tan lejos, pero no importa, aquí con las redes pues ya estamos a la vuelta de la esquina, ¿no? Pues muy Iván, cerca. Sí. cuéntanos un poco sobre tu proyecto, tú cómo iniciaste en la música y después cuéntanos ahora sí cómo inició tu proyecto. Bueno, mi proyecto solista hará 3 años más o menos. Pero me gusta decir que empezó en serio hace, ponerle 1 año, que es cuando uno empieza a salir a tocar. Después de haber grabado algunos singles durante el 2023, 2024, ya ahí empecé a salir a tocar y ahí es cuando uno realmente le da seriedad al proyecto. Así que es un proyecto bastante nuevo, pero bueno, vengo tocando en bandas de toda la vida, desde la adolescencia, que ahí es donde uno empieza generalmente con la música, con su formación. Así que muchos años, toda la vida en la música, pero con este proyecto solista hará 2 años más o menos, es lo que yo digo. Órale. Oye, y cuéntanos ahí un poquito para que nos demos una idea para aquellos que yo escuché tus canciones, a mí me gustaron mucho, suenan como muy dos mileras, no sé, a mí me gustó mucho, me gustó bastante. Dije, wow, qué vibes tan chidas, me gustaron mucho. Y dije, y suena el acento argentino, y por eso me encantó muchísimo más. Y a nosotros nos gusta el acento de allá, porque como te digo, de todo, de las películas. Nosotros tenemos ese oído de escuchar el doblaje mexicano, entonces es como que estamos muy, muy arraigados. Eh, Así que sí, No, qué cool. Te digo que a mí me gustó mucho. Y una de las cosas es de que, fíjate que me ha tocado escuchar músicos que son argentinos, pero no se les nota tanto el sí, acento en sus canciones, y a ti sí. Y por eso me gustó muchísimo más. Me gustó porque digo, ese es qué la bueno. esencia argentina, ¿no? Y obviamente Claro, todos los proyectos me pero es gustan, bueno. pero el tuyo sí me gustó mucho por eso de que verdaderamente es argentino, ¿no? Entonces me gustó mucho. Y yo quisiera Claro. preguntarte entonces, Iván, ahorita tomando en cuenta lo que estoy ahorita comentando, ¿cuáles serían tus 3 o 5 exponentes o influencias que te han ayudado a componer y a llevar a cabo tu proyecto? Son bastante variados. Te puedo decir algunos, por ejemplo, bueno, de acá de Argentina me gusta mucho, no sé, Ataque 77. Eh, pero a la vez me gustan también solistas, músicos solistas de afuera como James Taylor, que me sirve para cantar yo solo con la guitarra. Entonces escucho mucho a músicos solistas, trovadores, Silvio Rodríguez, pero me gusta el rock también. Y acá en Argentina, viste que hay una movida muy grande. Pero bueno, creo que Ataque, Catupecu, toda esa movida de finales, de mediados y de finales de los 90 acá en Argentina, me influenció bastante. Qué sé yo, Basónicos, hay un montón de bandas. Me cuesta poner un top, ¿viste? ¿Cuál es la uno, la 2, la 3? No lo sé, eso la verdad que no lo sé. Es difícil, porque uno se influencia de todo, la verdad. Claro. No sé, me gustan los Ramones, pero quizás en la música
no, uno dice, bueno, los Ramones, uno no suena como los Ramones, pero hay influencias a la en la forma de escribir o de componer o de hacer canciones cortas. Hay influencias, y bueno, Beatles, obviamente, Guns N' Roses y las grandes bandas, siempre uno ahí agarra cositas, pero bueno, salvando las distancias, no, uno no quiere, no quiero decir que toque como los Guns, pero bueno, me alegro mucho que te haya gustado. Me llamó la atención lo del acento que decís, porque para mí es renormal, es cantar como uno habla, ¿por qué voy a poner otro acento? No, no sé, pero bueno, buenísimo, buenísimo que te haya gustado. Creo que es algo muy, muy difícil de explicar, pero a nosotros los Claro, sí. mexicanos nos gusta mucho el acento argentino, así como muy, no sé, para mí se me hace muy elegante, muy bonito, muy, no sé, me encanta. Y obviamente aquí también en México tenemos muchos Es acentos, ¿no? De un- hecho, creo que el más famoso es el yucateco, que después ahí te voy a enseñar por qué siempre le hacen burla al yucateco. mm. Pero verdaderamente que el acento argentino es Claro, muy porque bonito. no sé No sé, diferenciar igual. ¿mandé? De- para mí hablas como acento mexicano. Sí. Pero, por ejemplo, claro, porque es raro, porque acá en Argentina, en realidad, lo que ahora estamos diciendo el acento argentino, en realidad es el acento de Buenos Aires. Porque si vos vas al interior del país, al norte, a Córdoba, a Tucumán, Salta, ya ni hablar, se habla de otra manera. O sea, no es el acento argentino, es de una región. Pero bueno, eso ya lo sabe cada uno de su país, ¿no? Obviamente. Oh, ya, ya, Pero ya, ya, sería ya. el acento porteño de Buenos Aires, sería algo así. A un cordobés no habla así, claramente, habla distinto. Oye, dato Es así. curiosísimo. Yo la verdad no sabía, o sea, bueno, Seguro. tal vez sí creo que por simple lógica, porque te digo que también en México tenemos en los diferentes estados, que creo que allá en Argentina serían provincias, pues tenemos diferentes acentos, ¿no? Las provincias, claro. Pero yo no sabía que en Buenos Aires tenían un acento específico, entonces hoy me llevo algo nuevo. Sí, sí, sí. Te vas para Mendoza y se habla otro acento. Cada región tiene su característica. Donde se nota mucho la diferencia es en el norte. El norte es Allá. marcadísimo. Se habla más como lo que sería Bolivia, Perú. Se habla más de ese tono. Más para el medio, donde estamos nosotros, ya es como este acento. Así. Eso es un Ya. dato que te tiro para nuevo. Claro. Tremendo dato porque yo la verdad lo desconocía y ahora entiendo y creo que ya con base en lo que tú mencionas, me gusta el acento de Buenos Aires. Claro, ahí está. Así, claro, así tendrías que decirlo, claro. Así, Pero exacto, está sí, sí, bien, igual. porque sí, es muy generalizado, ¿no? Pero argentino, ¿no? Pero el acento de Buenos Aires es, ahorita que ya me mencionas, es muy bonito. A mí me gusta mucho. Entonces, eso me llamó Sí. también mucho la atención de tu proyecto, porque yo decía, ese acento muy marcado, muy bonito, muy no sé qué, pero bueno, ahora es acento de Buenos Aires. Entonces, me gustó mucho. Y más con Qué lo que bueno. mencionas de estos aires de los 90, 2000, uy, no, es una Sí. joya. Y es que uno se queda, no es que se queda en el pasado, pero cuando uno es joven y escucha mucha música, las influencias te quedan para siempre. Y creo que me sale eh, cantar como esa época del 2000. Eh, y bueno, no hay que renegar de eso. Creo que queda bien, está bueno. Y está muy bueno, la verdad, me gustó mucho. Y también con los exponentes que nos acabas de mencionar, tiene mucho sentido. Tiene bastante sentido la composición que tú llevas a cabo, que por cierto, esta va a ser la siguiente pregunta, sobre cómo es tu proceso de composición. Muy breve, muy sencillo, que a lo mejor tú digas, tararé una canción o me pongo a componer. Me despierto a las 3 de la mañana porque hay una canción en la cabeza, no lo sé. ¿Cuál es tu A proceso veces que tú pasa, tienes, sí. Iván? Bueno, es un poco como decís, todo siempre, toda canción sale de una frase, una melodía cortita, una frase de melodía, no de letra. Sale de una melodía que por ahí no sé de dónde viene, la verdad. Aparece así, vos estás caminando por la calle y de pronto decís, "Tun, tun, tun", no sé qué, te aparece algo. Lo agarras, no dejas que se pierda eso. A veces agarro el teléfono y lo grabo, ¿viste? Lo grabo así de voz. Lo tarareo o algo para que me quede grabado y no me olvide. Y a partir de algo así muy chiquito,
eso ya sí, es sentarse a trabajar la melodía y ahí va saliendo. Así que es una mezcla de inspiración, ¿viste? Esa es la famosa inspiración que viene así de no sabemos dónde, pero también de trabajo, hay mucho trabajo, de sentarse y componer y tocar una otra vez, tocar muchas veces la idea hasta que se va dando forma. Y así de a poco se van haciendo las canciones. Y tampoco sé exactamente cuándo viene, cuándo va a venir una canción nueva. Eso no lo sé. Porque es muy difícil sentarse y decir, bueno, me siento con la guitarra y voy a hacer una canción nueva. Eso es muy difícil. Eso generalmente no pasa eso. Así que es un proceso creativo que en realidad es todo el tiempo. Todo el tiempo uno está pensando ideas hasta que una queda y se agarra de eso. Y ahí sale una canción. Claro, porque creo que a veces nos pasa de que, ay, bueno, pues voy a hacer una canción y te quedas ahí una hora y es como de, no sale nada, nada, nada. Generalmente ahí no sale nada. Generalmente así no funciona. A algunos les funcionará, cada uno tiene su método, ¿no? No vamos a decir, cada uno lo compone como quiere. A mí no me funciona eso de decirme, bueno, ahora de 5 a 6 de la tarde voy a hacer una canción. Sí, no. No, eso no funciona. Increíble. Oye, Iván, y ahorita preguntándote, ahorita que me surgió esta pregunta, em, ¿tú tienes alguna banda o más bien como algunos músicos de apoyo, o tú estás solo? Cuéntanos un poco sobre eso. No, los shows los hago yo solo con la guitarra acústica. Tengo amigos en el ambiente musical para todo, para grabar, para ir por ahí a tocar un rato, para charlar ideas, charlar sobre canciones, sobre composición. He tenido bandas durante toda mi vida que fueron quedando en el camino, que ese también es uno de los motivos por los que me largué solo, porque dije, bueno, bandas ya es muy difícil, entonces dije, bueno, yo quiero seguir, así que sigo solo. Pero después, no, yo soy solo en el show, soy yo solo con la guitarra acústica. A veces sí tengo uno o dos amigos que por ahí los invito y hacen alguna percusión, algún acompañamiento, pero no es fijo, no tengo fijo. Así que soy yo salgo con mi guitarra a defender las canciones, así en vivo. Súper. No, pues felicidades por tu proyecto. Y como tú decías, creo que a veces estar en una banda es complicado, ¿no? O sea, 4 o 5 Es difícil. integrantes, uno piensa esto, uno piensa lo otro, y es como, no, ¿saben qué? Mejor yo compongo, cuando quiero escribir, escribiré, ¿no? Tan fácil, ¿no? Pero qué bueno que estás Claro, haciendo tu proyecto y pues sirve que también tuviste esa experiencia de estar con bandas pues en tu vida, ¿no? sí, sí. Hoy en día es muy difícil también encontrar el tiempo, ¿no? Con el trabajo, con cosas, que encontrar tres o cuatro personas que tengan el mismo tiempo de uno, las mismas ganas, es difícil, es difícil. Sí, Y uno no quiere perder más tiempo, la verdad. Hay que seguir. Entonces, el ser solista tiene sus cosas difíciles y complicadas, pero tiene su lado bueno de que sos vos y decís, vamos para adelante y nadie te frena y todo lo que pasa es culpa tuya, en lo bueno y lo malo. Así tal que cual. hay que seguir, hay que ensayar y seguir. Exactamente. A mí me encanta cómo lo dices, lo bueno y lo malo, ¿no? Porque no todo es tan bueno, Claro. pero tampoco es todo tan malo, ¿no? Entonces, qué Nada, bueno, nada. Iván. Oye, y ahorita que comentabas que tú escribes, cuéntanos un poco Sí. sobre los temas que normalmente te gusta escribir. Amor, desamor, lo que tú gustes. ¿Qué es lo que te gusta escribir? Y los temas, los grandes temas son esos, ¿no? El amor, el desamor. Y también hay cuestiones sociales, ¿no? Cada país tiene sus cosas, pero generalmente son las mismas. Y aparte yo veo que pasa el tiempo y cambian los nombres, pero no cambian los problemas. Los problemas son siempre los mismos, por lo menos acá en Argentina. Eh, entonces sí, los grandes temas son eso, el amor, el desamor, la familia, ¿qué más? La amistad, pero bueno, el amor es el gran tema, porque si uno le canta, por ejemplo, a la amistad, hay un amor ahí también. Eh, Creo que esos son los temas que yo hago. Y bueno, el desamor sobre todo. Siempre es más lindo cantar de desamor que de amor. A la gente le gusta escuchar canciones de los que pierden, no de los que ganan. Es así. Curiosamente, curiosamente. Fíjate que No, nunca no, lo había pensado así, pero sí, creo que escribimos más de desamor, escribimos más ¿y qué de más divertido? tristeza. Claro.
claro. Y sí, y la gente, uno como oyente de música también, se siente más identificado con eso. Y por ahí con la Exacto, canción que dice, qué lindo que es el amor, qué bien que me va, no se va a sentir identificado. Generalmente te van a pasar de largo. Es exacto. más probable que la gente se identifique con algo algo triste. Es feo. Qué feo decirlo así, pero es así. Pero Pero es la así. música sirve justamente para estar mejor. Tal cual, estoy completamente de acuerdo contigo, Iván. Pero me gusta que tú hables de desamor, amor, ese tipo de temas también sociales. Me gusta mucho que Mm, los hables. Sé que ahorita Argentina está pasando por una situación y pues obviamente está muy chido que ustedes como músicos empiecen pues a desahogarse, ¿no? De respecto a lo que está pasando a través sí, de la música. Me parece muy cool porque de alguna u otra manera a nosotros, los demás países, pues nos llega eso, ¿no? Y es como saber qué es lo que está claro. pasando, informarnos y obviamente también, pues apoyarlos a ustedes, ¿no? Entonces, qué chido, me agrada mucho su Sí, idea y pues sigue así. bueno, lo que decís de que claro, es que es así lo que vos decís, de que llega, acá también llega. ¿Y cómo llega muchas veces? Por grupos, por bandas, Exacto, por música, no solo rock, cualquier cantante que cante sobre su realidad, sobre todo los grandes, los muy conocidos, hacen que acá lleguen los problemas de muchos países. De allá de México nos ha llegado un montón, no sé, por Molotov, por decir una. sí, Por decir una, un porque hay un buen ahí. montonazo. Sí, ¿no? Y los que faltan allí, ¿no? Un buen, pero creo que eso es lo bonito que tenemos en Latinoamérica, ¿no? De que como todos hablamos español, menos Brasil, Es espectacular. pero aún así nos Claro, llega toda la información, ¿no? O sea, es increíble que ahorita sí, con las redes sociales, me voy a ir un poco a otro tema, pero igual es increíble, ¿no? El hecho de que están funando a alguien ahí, a lo mejor está en Bolivia o en Perú, y toda esa información nos llega a toda Latinoamérica, ¿no? Todo y el con chisme temas. nos llega Sí, a sí, todos, y sí. es como de no puedo creerlo. Es Pero increíble, sí, sí. tanto como nos llega el chisme, nos llega la música y nos llega el arte, y eso es Claro, fascinante. el arte, sí, sí. El cine llega mucho de allá. Eso, De México llega mucho. Por ahí no, de otros países por ahí no. Pero de México y Brasil llega mucho acá. Eso llega sí. mucho. Ok, interesante. Está interesante saber el por qué, ¿no? Está muy interesante. Hay Sí. que investigarlo, lo voy a investigar. Y cuando nos No veamos sé en por una qué, la verdad. siguiente edición, lo vamos a platicar. Me encantaría mucho platicar eso contigo. Sí. Hay que investigarlo y la próxima lo charlamos. Pero hay un Perfecto. motivo, tiene que haber. Pero no lo sabemos, Claro, la verdad. No lo sí, sé. sí, sí, sí. Sí, porque estamos tan lejos, o sea, y aún así que Sí. llegue, sí es interesante. Entonces, me Y encantaría sí. platicarlo contigo y sirve que nos echamos ahí un podcast bien rico para que todos nos escuchen. ¿Cómo ves, Iván? Ah, esa puede ser, ¿eh? Me gusta esa. Perfecto. Sí, sí. Pues, Aparte, Iván, ustedes ahorita tienen algo que a mandé. nosotros nos trae. Ah, no, no, tú dime, tú dime. Ay, no sé si se cortó. Ah, no, Sí, se porque justo cortó un se cortó y poquito. quedó medio ahí. Ahí Ajá, estamos. sí, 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 Ahí estamos, pero ¿no? tú dime qué me Sí. querías comentar. No, no, te decía que esto que hablas de la conexión, pasa que ustedes tienen algo para nosotros muy importante que pasó allá en el 86. Y eso como que no se olvida. Entonces como que México es como, wow, México 86, es como el Maradona, ¿viste? Como, allá pasó uno de los grandes momentos de nuestro país, pasó allá. Entonces esas cosas quedan en el corazón, es así. Oh, ya, claro. El mundial, Mm. si no me equivoco. El Mundial. Claro, claro, claro. Claro, sí. Maradona, el gol a los ingleses, el campeonato del mundo, eso pasó en México. Y eso queda, ¿viste? Eso como que, ah, qué bueno. Eso queda ese amor por ese país donde pasó eso. Qué bonito, qué bonito. Yo la verdad no sé con exactitud que nosotros que tengamos allá, pero creo que sí hay muchas cosas, creo que tenemos una relación muy, muy buena. Entonces, me gusta mucho que haya como esta interacción cultural, artística. Y obviamente hay más temas, Mm. ¿no? Creo que hasta comparten ahí temas de comerciales de autos, la verdad no me acuerdo muy bien, pero al menos el tema cultural, artístico
qué chido. Es increíble que haya esta conexión que Sí, vamos a el tema investigar. cultural está totalmente atravesado. Sí, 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 totalmente. Y qué emoción de verdad. Pero yo creo que, ay, es que me encantaría hablar Sí. sobre esto, este tema ahorita, pero pues ahorita estamos contigo, Iván, que tienes tu nuevo lanzamiento Claro, y espero que podamos platicar de este tema sí, próximamente. Ahí te estaré avisando qué día podemos reunirnos, pues sí, para sí, tener una sí. segunda edición. Sabes que estoy, Ahí con Nan claro, les digo, vamos a tener una segunda edición porque 40 minutos y ni siquiera yo creo que una hora nos da, ¿no? Para una entrevista, ¿no? sí, Entonces, hay tanto para hablar, este, ¿mandé? hay tanto para hablar que sí, no alcanza. Sí, Hay tantos hay mucho temas para hablar, y muchos temas, muchas historias. Como te decía, está todo muy entrelazado. Es todo, la sí, historia. en efecto, Así que en sí. efecto. Me encantaría, ahí déjame agendarte, y platicando sobre eso, porque también tengo por ahí algunas anécdotas muy chidas que me han pasado justamente con músicos argentinos, pero no quiero spoilear, no quiero spoilear. Esto lo Ah, dejo como para que nos vean en una segunda parte, porque están muy buenas claro, las anécdotas que probablemente yo también creo que tú tienes. sí. Genial. Ya queda la segunda parte ahí. Eso, padrísimo, Iván. Pues Iván, seguimos con tu entrevista, porque hoy estamos hablando de ti. Hasta se nos estaba olvidando, ¿no? Claro, entonces, Cuéntame, Iván, ¿has tenido alguna sí. presentación en vivo? O no has tenido? ¿Te gustaría? ¿Vas a tener presentaciones en vivo próximamente? Cuéntanos un poco sobre los shows que has tenido o que piensas tener. Bueno, este año ya empecé. Ya arranqué el viernes pasado. Ya hice mi primer show del 2026, acá ¡Wow! en Capital Federal, acá en Palermo, en un barrio. Eh, Así que ya arranqué. Estoy cerrando todo lo que van a ser los próximos meses del verano. Acá es verano, ¿no? Allá están en invierno, ¿no? Aquí Sí. estamos en invierno, Bueno, por eso. justamente. Acá estamos en el verano, así que es la época de las vacaciones. Así que donde uno empieza a planificar el año, ¿viste? Entonces estoy cerrando lo que va a ser de febrero, marzo. Pero sí, ya arranqué a tocar. El año pasado también. El año pasado para mí fue un año como de despegue porque se empezaron a abrir un montón de escenarios que me invitaban para tocar y yo encantado, vamos, hay que ir a tocar. Donde a uno lo llamen hay que ir a tocar. Eh, Porque es así, el músico tiene que tocar en cualquier lado, no importa. No importa que haya 3 personas, que haya 200, no importa. El músico tiene que ir y tocar, mostrar su arte. Así que sí, este año ya arranqué y todavía no te puedo decir cuáles son las próximas porque las estoy cerrando, ¿viste? Eh, pero la idea es sí, tocar mucho, todos los meses y donde se pueda, abrir lugares nuevos, irme quizás para las provincias, a ver qué pasa ahí. Así que sí, el plan es ese, tocar por toda Argentina. Increíble. Pues vas a ver que se te va a cumplir. Esperemos que también por toda Esperemos. Latinoamérica, por México, por Norteamérica, por donde También tú sí. quieras. Agarro el Espero, micro espero y que sí. me voy para arriba. Sí, esperemos que Para sí. arriba en sentido de latitud, para arriba. Ah, para arriba, exactamente, exacto. No, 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 vas a ver que sí, esperemos que sí, que te vea muy bien. Y pues nada, de verdad que felicitarte por el proyecto que has llevado. A todos los felicito porque yo sé que llevar un proyecto no es nada fácil. No, no es nada. Producir, componer y todavía marketear y que No, publicar y todo es complicado. Entonces, a todos los es felicito complicado. y obviamente yo no la excepción, Iván. Gracias. Es que en realidad lo más sencillo termina siendo componer, porque todo lo demás ahí es lo complicado. El marketing, que te den bola en un lugar, tocar puertas, moverse, Tal cual, eso es lo difícil. Lo otro es en música, es efecto. lo que nos gusta. Tal cual. Estoy completamente de acuerdo contigo. Pero lo has hecho muy bien, Iván. Hasta ahorita yo ya vi tus redes, están muy cool. Tus videos, que por cierto, ahí quiero, ahorita que mencioné tus videos, quiero empezar a Sí. abrir un poquito de paso hacia el tema de tu nuevo lanzamiento. Cuéntanos. ¿Cuál es tu nuevo lanzamiento? ¿Cuándo lo sacaste? ¿De qué habla? Lo que tú nos quieras contar, veo que también hay un video, la verdad me gustó mucho el video, entonces cuéntanos todo lo que tú nos quieras pues comentar acerca de este nuevo lanzamiento. Bueno, el nuevo lanzamiento se llama Te guardo un lugar.
habla justamente de lo que la idea es esa, de decirle a alguien, tanto yo como cualquier persona que quiera agarrar la canción, es decirle eso, decirle, yo estoy, viste, acá cuando quieras, vení, yo te guardo un lugar acá en la mesa, en donde sea, y charlamos, y no estás solo, no estás sola. Esa es la idea más o menos de la canción. Y sí, tiene un video que la idea era hacer un video, ¿cómo se dice? Video lyric, video donde aparece la letra. Eh, Así que lo filmé con mi hija, que está por acá, y lo editamos todo en casa, y quedó bien, quedó bien, quedó lindo. Y está, la idea es que esté la letra, así uno se la puede aprender. Eh, y bueno, y lo subí a YouTube. Así que creo que quedó bien. Eso es lo bueno hoy en día, de que uno quizás si no dispone de mucho dinero, igual puede hacer su arte, no, nada te lo impide. Así que ahí está el video. Espero que lo vean. En efecto, y justamente por eso, Iván, me gustó muchísimo porque a pesar de que tal vez no hubo tanto dinero tal vez para la producción, está muy bien Mm. hecho. Se ve que se hizo con mucho amor, se ve que Sí, se hizo con amor. obviamente está muy bonito y se ve que es hecho por ti y todo, y eso me encantó porque justamente dices, aunque no haya dinero, se puede. Y se puede hacer y se puede hacer Bueno, muy bonito. claro. Se puede hacer muy bonito. Y aparte, quizás al no haber dinero, uno tiene que poner más de su creatividad, porque no dispone de todas las herramientas que te da por ahí contratar a alguien, contratar la mejor cámara. No hace falta, solo hace falta creatividad. Es el famoso hazlo tú mismo, porque nadie lo va a Exacto. hacer por vos. Y no tenés que esperar a nadie que te diga, ¿querés que hacer un video? No, uno tiene que hacerlo, no esperar a nadie. Ese es el famoso hazlo tú mismo. La autogestión es lo que uno pregona. Eso, y eso te lo aplaudo muchísimo, Iván, muchísimo, porque no sabes cuántas bandas veo que se paran solo No, porque dicen, no, es que no hay dinero, no, se puede hacer de no muchas maneras, importa. No. y como tú dices, solo creatividad y estrategia es con lo que se hace, ¿no? Yo te felicito mucho por eso, también por tu nuevo lanzamiento, está muy bonito, yo ya lo escuché, les recomiendo que lo vayan pues, a escuchar y además, ahorita con lo que nos acabas de comentar de qué es lo que trata, pues es una joya de canción, es muy bonita el tema del que habla, ¿no? Como tú dices, aquí yo te guardo, aquí estaré para ti, ¿no? De alguna u otra manera, entonces, Sí, es ya, así, es así. ¿qué puedo decir? Sí, sí, porque es así. Siempre, la mayoría de la gente no te va a prestar atención. Pero siempre hay alguien que está pensando en uno y que te dice, no estás solo. Así que Exacto. no hay por qué estar mal. Es un mensaje Muchas alentador, creo, gracias. ¿no? Claro. Claro, porque creo que aunque tal vez nosotros no tengamos a alguien, tu canción nos va a llegar y tú, a través Qué de tu bueno. música, nos vas a decir, no estás solo. Y de eso se trata todo. Qué Ya con bueno. eso, ya lo hiciste, Iván. Qué bueno. Qué Me chido. alegro, me alegro. Qué chido, Iván. Pues, Iván, ya casi nos vamos. Creo que te diste cuenta que solo Sí, tenemos 10 minutos. Bueno, ya tenemos no, 5 minutos por ahí. Entonces, pues nada, Iván, agradecerte mucho pasó por muy estar el día rápido. de hoy. Te digo que no, yo no te quiero carrerear ni mucho menos. Te digo que hay que tener una segunda edición porque el Zoom Sí, nada más nos da 40 minutos. Pero sí, de sí. verdad que te agradezco mucho por estar el día de hoy, Iván. Y antes de que nos vayamos, cuéntanos si tienes alguna novedad en estos días, si te vas a hacer una presentación. Bueno, creo que ya nos comentaste que por ahí estás cerrando algunas fechas. Si viene algún nuevo lanzamiento y también si nos puedes compartir tus redes sociales y tus plataformas. Bueno, yo estoy en todas las redes, pero me manejo mucho con Instagram. Así que ahí me pueden buscar en el Instagram, que es Iván Guede-ok. Ahí como que siempre me muevo mucho por ahí, tiro la información ahí, aparte de YouTube y Spotify, que siempre hay que estar, pero el Instagram es como la base de operaciones. Así que Iván Guede-ok, ahí me van a encontrar. Eh, bueno, como te decía, fechas estoy cerrando, estoy armando el año, que recién empieza. Y sí, voy a grabar otros singles. Me voy a seguir manejando con singles, de a uno, grabando de a un tema. Así que también va a haber novedades ahí en las redes de los próximos singles que voy a grabar, temas inéditos, que no están sin grabar, pero están ahí, siempre hay para grabar. Así que va a haber novedades en estos días.
Perfecto. Pues que te vaya muy bien. Ahí vamos a estar al pendiente de ti. Ahí te vamos a poner en este video tus redes sociales. Te digo que lo vamos a editar muy bonito y todo para que se vea muy, muy cool. Y pues nada, Iván, de verdad que muchas gracias por estar el día de hoy. Te deseamos todo lo mejor para este nuevo año. Y pues nada, nos estamos Gracias, viendo Stefan. en una siguiente edición. Déjame checar cuándo podemos tener Sí, nuestra siguiente edición para seguir hablando contigo. Y obviamente de este tema muy chido, que la verdad me pareció increíble esta conexión que tenemos entre México y Argentina. sí, Creo que es un tema de podcast, sí, la sí, sí. verdad. Es un tema corto. Y hablar de música, de bandas. Ustedes tienen cada banda increíble, Café Tacuba. Tienen cada cosa ahí impresionante. Lo mismo digo de allá, lo mismo digo, Iván. Pues Iván, para que no se Sí, nos sí. corte la sesión, porque luego se nos Ah, corta de tope, sí, quisiera que nos despidiéramos formalmente, no voy a hacer la de malas de que ¡pum! sí. Se acabe, ¿no? Ujú. Pues Iván, de Claro, verdad, claro, muchas claro. gracias por estar aquí con nosotros. Mucho gusto, Gracias a les vos, mandamos Stefan. un fuerte abrazo a todos los músicos y personas argentinas, se les quiere muchísimo. Yo estoy enamorada de su Acá país, también. de su gente, y pues nada, un gran saludo a todos. Y pues, Iván, antes de terminar, quisieras ahí agregar algo, lo que tú quieras, un saludo, una promoción, lo que tú quieras, este es tu espacio. Un saludo para todo allá, Puebla, para todo México, para toda Latinoamérica. Espero que les haya gustado mi último lanzamiento. Los invito a escucharme en todas las redes, en todas las plataformas. Gracias, Stephanie, por el espacio y esperemos que haya una segunda vez para seguir charlando de un montón de cosas. Claro, pues muchísimas gracias a ti, Iván, y nos estamos viendo en otra edición, que vamos a tener más ediciones este año, y pues nada, ahí nos estamos viendo en una segunda edición con Iván. Nos vemos y cuídense Nos mucho. vemos.